Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Askerden sonraki ilk günlük işler videomuzda sizlerleyiz. Biliyorsunuz bundan önce gerçi 2 video attık ama askerden geleli 15 gün falan oldu. Ben yokken bir video çekmiş Metin'le babam, dedem. Onlar çekmişler. Ben de gelince izledim. Güzel olmuş. Video farklı bir video olmuş. Tabii konuşma fazla olmasa da yani çünkü kameranın karşısına geçtim öyle konuşmak kolay olmuyor. Neyse o iyi olmuş. Şimdi kısaca size şeyden bahsedeyim. Ne yaptık, ne ettik. Ben 12'sinde biliyorsunuz gittim askere, Ankara'ya. 12'sinde teslim oldum. Buradan şuna da değinmek istiyorum. Ankara'da Mustafa abi var. Bizim bu Besi ve Hayvancılık TV YouTube kanalı var. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Orada beni hiç yapmadı yani. Gittiğim gün teslim olana kadar. Ziyaret günlerinde olsun, şeyde olsun, tören bittikten sonra tören günü olsun hep yanımda durdu. Yani böyle günlerimde. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Kanalını da aşağı bırakırım. Ona da bir göz atın. Benimle de videosu var. Buraya geldi, bizimle röportaj yaptı. Askerlikte arkadaşlar iyi geçti. 26 günlük bir temel eğitim verdiler. İlk hafta selam verme, tekmil verme. İkinci hafta silah atışı eğitimi. Silah takma sökme. Silahın şeylerini anlattılar G3'ün. Öyle ikinci hafta öyle geçti. Üçüncü haftada yürüyüş çalıştık tören için. Ondan sonra da prova falan filan öyle bitti hayırlısıyla. Güzel geçti. Fakat Ankara havasına biraz alışık olmadığım için biraz çarptı beni. Orada hasta oldum. Bir 12-13 gün falan boğaz ağrısı, hastalık. O perişan etti. Çünkü Ankara'nın havası İstanbul'la farklı. Kuru bir havası var, ayazı var. Öyle yani, o da bitti. Şimdi videomuza geçelim. Yapmadan, fazla uzatmadan konuşmayı. Yine aklına takılan bir şey olursa yorumlara yazın. Biz orada cevaplarız. Instagram'a da yazabilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz yağmurlar başladığı için ben giderken inekler dışarıdaydı. Havaları iyiydi o zaman. Yağmıyordu. Şimdi havalar kötü olduğu için inekler içeri aldık. Biliyorsunuz bizim dışarıdaki alan dar olduğu için hayvanlar bir yağmur yağdığı zaman hemen çok pis oluyor. Hayvanların yatacak yeri olmuyor. Ama bu içerinin de bir dezavantajı var. Gübre işi görüyorsunuz. Gübreden sonra da gelen şu hayvanların pis olması. Şimdi dersiniz hayvanlar işte leş gibi altlarını temizlemiyor musunuz? Günde tam 4 defa altlarını temizliyoruz. Sabah, öğle, akşam, bir de gece saat 11'de. Zaten geçen sene onun videosunu atmıştık. Onu da gösterelim diye size. Gübremiz de hemen hemen dolmuş. Yapacak bir şey yok. Şurada 2-3 ay daha dururlar içeride. Ondan sonra yavaş yavaş salmaya başlarız. Şimdi samanı dağıtalım. Pek ölçüyü de bilmiyorum. Gerçi bir balya bir de bir balyadan biraz fazla. Sopa. İyice geldi. Hışt. Samanlar biraz nemli. Olmuyor. Kolay dağılmıyor.
Ne oluyor lan? Yemeğe mi çıkıyorsunuz? Şşt. Saman fiyatları da bayağı bir artmış. Yaza göre arkadaşlar. Şu anda bir balya yani 30 kilo falan geliyor. 30 kilo, 35 kilo. 30 gelir ya, 27-28 kilo. 60-70 lira diyorlar samana. Tabi bu fiyat böyle, bu zamanlarda böyle. Mart'a kadar falan olur. Havalar soğudu mu saman fırlar. Ama havalar ısındığı zaman mecbur içeride saman satanlar, ardiyesi olanlar o samanı çıkarmak zorunda. Çünkü yeşillik çıkıyor, ot çıkıyor. Mera açıldığı zaman saman fiyatları da düşüyor. Bizim samanımız var gerçi. Şu anda 1000 balyaya yakın. Şşt. Şşt. Hoş. Şimdi saman işlemimiz tamam. Şeritçi silajlarını veriyor. Biz de yemlerini verelim. Bundan sonra danalara geçeriz. Birisi yem çuvalı ağzı açmayı sormuştu ama şunu açtım ben artık. Şurada bir şöyle bir düğüm oluyor. Şunu dibinden koparttığınız zaman, neyse, eğer açarsak gösteririz. Bir tane daha. Ben de açamadım. Ters taraftan açmışız. Bakın arkadaşlar, şu düğüm, şu dibindeki, şunu kopartacaksınız. Kesebilirsiniz de bıçakla. Şöyle açtığınız zaman iki taraftan da açılmaz. Tek taraflı açılır. Makinenin bitirdiği yerde. Biz göz kararı sütü fazla olana fazla, kuruda olana vermiyoruz. Az olana az. Süt yemi bugünkü güncel fiyatı da 340 lira. Yağmurlar yağmasaymış ama inekler dışarıda kalırmış. Havalar güzel gidiyor. Ben geldiğim günden beri pek yağmur yağmadı. Bir gün yağdı. O da pek sıkıntı olmaz. Kapı açık mı? Baktın mı? Şeritçi bakmış lan buraya. Neyse. Bunların bakımı yapılmış arkadaşlar. Şöyle camlar açayım, biraz daha ışık gelsin. Ben bunları gündüz açıyordum da bugün tarlaya gittim patlatma çekmeye. Görmedim. Ben yokken burada arkadaşlar 3 tane buzağı doğmuş. Onlar da şunlar. Şu bir de şu. İkisi dişi, biri erkek. Şimdi şunu da söyleyeyim. Burada 6 adet danamız var.
1. Holstein'dan itibaren erkek. 2. Dişi montafon. 3. Dişi montafon. Akbaş dişi. Holstein erkek. Akbaş dişi. Bu 6 dana satılık arkadaşlar. Eğer içinizde isteyen şey yapan olursa Instagram yoluyla bize ulaşabilir. Yorumlardan yazabilirsiniz. Şu anda buradan fiyat söylemiyorum. Biliyorsunuz böyle yerlerde fiyat söylediğimiz zaman ya kimi diyor yok çok yüksek fiyat, kimi diyor çok düşük fiyat, o fiyata verilmez, o fiyata alınmaz. Hiç böyle şeylere girmeye gerek yok. Ciddi alıcılar Instagram yoluyla yazsın bize. Onları da aşağı bırakırız. Öyle. Ciddi alıcı zaten yazar. Yakın olan gelsin baksın, hiç sıkıntı yok. Almasa bile bakmak için gelsin baksın. Danalar neden satıyoruz onu da söyleyeyim. Bir tek şunu sattırmıyor, onu da dedem sattırmıyor simental diye. Kalsın diyor. Yer yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolu burası, tamamen doldu. O yüzden, çünkü daha doğacak danalar var. O yüzden burayı satmamız lazım. Yer olsa satmam çünkü hepsi güzel danalar. Şimdi gelelim buraya. Danamız da maşallah güzel büyümüş. Ben geldiğimde bayağı bir fark ettim geliştiğini. Bunu arkadaşlar buzağa yem veriyorduk bu zamana kadar. Şimdi besi yem veriyoruz. Şu anda 8 aylık oldu. Mart'ta 1 yaşına değecek. Mart'ın 11'inde. 2 ay sonra da zaten kardeşi olacak. İnek tekrardan doğuracak inşallah. Allah nasip ederse. Bakalım bir erkek daha verirse bize şöyle güzel. Değil mi oğlum? Hayırlısı. Danamız nasıl arkadaşlar gelişimi? Biz her gün gördüğümüz için pek anlamıyoruz. Maşallah demeyi de unutmayalım. Kapak attın mı? Daha var sen. Daha bir senem var. Bir seneden fazla var. Oradan sonra burada da zaten düvelerimiz var. Bu ikisi kurbanlık zaten. Bununla bu. Bunlar gebe. 5'er aylık, 5'er küsür aylık. İşte öyle. Şimdi dışarı gidelim. Dışarıdaki danalarımızın bakımını yapalım. Yapılmadıysa. Ye yemini. Niye dağıttın? Bunların yemi var mı? Yok. Azalmış, yem getirelim. Neyse sonra getiririm. Şuradan biraz dökük saman toplayalım. Zaten karnı toktur onun, baksana. Yatmış. Bakmıyor bile. Çok getiriyorsun yemi ya. O düveye o kadar yem verme. Yağlanır. Burada 5 tane vardı. 4 tane dişi daha vardı. Akbaş, simenter, kırma falan. Yazın bir hastalık geldi bunlara. O hastalık herkese gelmiş. Danaların 4'ü de gitti. Bir tek bu kaldı işlerinden. Kalsaydı hepsi bu boyda olacaktı. Burada saman var ya. Burası da arkadaşlar biliyorsunuz rezalet haldeydi. Geçenki videodan bilirsiniz. Gerçi temizleme videosu da gelecek buranın. Burayı da temizledik. Bunu niye bağladınız derseniz, bu salınık olduğu zaman bir deliriyor, bir şeyler yapıyor. Dışarı çıkıyor. Yoksa yani bağlama şeyinde değiliz. Bağırıyor. En azından dedik burada bağırmaz.
Burada ama rahat. Yemi var, suyu var. Yeter bu kadar yem buna. Fazla yem yağlandırır hayvanı. Bu da gebe arkadaşlar. Bunun danalarını merak ediyorum. Bir bunda var, bir de içeride bir tane var. Şuradaki dışarıda başta vardı bir simental güzel. Ona çekmiştim kurbandan önce. Bakalım. Güzel bir dana çıkar diye bekliyorum. Kazlarımız da arkadaşlar kesim zamanı geldi. Yarın 2 tane kesebiliriz. Şu ikisini biraz kovalıyorlar. Şuradan 1-2 tane kestik mi onlar rahat eder. Bende mikrofon var. Öyle yani. Devamlı böyle arpayla besliyoruz. Hiç ekmek falan filan yok. Yazın zaten yaylımda geziyorlar. Zaten 9 tane var. İkisini kendimize ayıracağız. İkisi zaten yarın gidecek. 5 tane falan kalıyor. Şşt. Onları yerine koyayım ya. Hadi içeri girin. Hadi. Hayvanları bir rahat bırakmıyorlar. Lan her gün beraber geziyordunuz. Ne oldu? Şşt. İçeri gir hadi. Gir yerine hadi. Gir sen içeri, yemin var orada. Gir. Şimdi arkadaşlar gübremizi döktük. Farklı bir konuya değinmek isteyeceğim. Şimdi hani diyoruz ya, ülkemizde pahalılık var, pahalılık var. İşte pahalılık neden oluyor? Belki içinizde bana katılmayanlar olabilir. Şöyle görüyorsunuz 400 metre, 300 metre, şuraları çek, 250 metre tarlaları parçalayıp böyle ufak tefek yapı dışında evler yapıyorlar. Yani yapı kayıt belgesi falan filan yok. Kaçak. Tabi devletin de buna bir şey yapması lazım. Pahalılık neden oluyor? Buralar hep tarım arazisiydi. Ben doğdum doğalı. Buralarda bir tane bırakın evi, çadır yoktu. Yani hep böyle kaçak yapılaşma olduğu sürece yani burada belki 1-2 sene sonra toprak bile bulamayacağız ekmeğe. O yüzden pahalılık da bu yüzden oluyor zaten. Üretmezsen neyi tüketeceksin? Bir ürün az olursa pahalı olmaz mı? Maliyet, tamam maliyet var ama bir şekilde üretilmesi lazım. Ben çiftçilik de yapıyorum. Ekiyorum da, buğday da ekiyorum. Tamam, ilaçları pahalı. Şeyi pahalı ama illaki bakımını iyi yaptığınız sürece şeyini alıyorsunuz yani. Allah size onun karşılığını veriyor. Hiçbir şekilde yani zarar ettiysen 10 senede 1 sene olur, 2 sene olur. Yani arada olur. Mesela şurası buğday ekili. İyi bakarsan yani alırsın dönüme 600-700 kilo, aldığın zaman Allah bereket versin. Samanını da alıyorsun zaten. Yani bu şekilde. Üretmeyen bir ülke yok olmaya muhtaçtır.
Hadi gidiyoruz Ayhan abi. Fazla konuştuk. Şşt. Tamam. Bak ne yapıyor, bak bak bak. Şşt. Danalarımız nasıl arkadaşlar? Gelişim iyi mi? Şu anda 650 kilo rahat varlar. Boylu dana biraz şey gözükebilir ama boy var. Gel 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 gel. Düvemiz de sütten çıktı. Yani en son bayağıdır sağmıyorum. Bir daha sağıp bir ilaçlarını sıkıp bırakacağız. 2 ayı var doğumunu. Biraz tımar yapalım ya. Geçen seneki montafon olacaktı burada. Adam beni kaşı diye ölüyordu ya. Gerçi bunların biraz derisi ince. Ondan biraz hoşlanmıyorlar. Acıyor sırtlar. Tekme atar bu. Biraz da senin oldu. Dur kızım. Tamam, bir şey yok. İşte, geç. Geç. Bunlar süt içiyor arkadaşlar. Bunlar daha 20 günlük falan, 25 günlük falan. Onlar çıktı sütten. Üçü. Bunlar üçü süt içiyor. Bak. Şşt. Evet. Şşt. Akıllı durun ya.
Evet, şimdi danalara saman götürelim. Sabah zamanı. Bu arkadaş yemiş yatmış. Bunun suyu eksiktir herhalde. Yo, dolu. Ulan kral gibi yaşıyor ha. Vallahi. Şimdi buraya bakalım. Günde 3 sefer su veriyoruz arkadaşlar biz bunlara. Sabah, öğle, akşam. Öyle demişim. Akşam işe girerken bir de çıkarken. Bunu dökmüşler mi? İşler böyle. Geç. Bunlara bu sene talaş işi çok iyi oldu. Altlarına talaş atıyoruz. Hiçbir şekilde ıslanmıyor altları. Suyu çektiği için. Şşt, çekil. Hadi kızım. Okey, tamamdır. Yatabilirsiniz. Altınız tertemiz. İçerisi toz oldu ya. Yürü, devam et. Devam et aşağı. Bunları. Şşt, şşt, şşt. Şimdi biraz ot az vereceğim. Üstüne yemedikleri silaj var. Saman. Üstüne de onu atayım. Onu da yerler. Sana ot getireceğim oğlum. Geç. Geç.
Ne var? Ne bağırıyorsun? Şöyle biraz. Bak. Şşş. Oğlum seninle daha çok zamanımız geçecek. Vallahi beni çok deli etme. Biraz büyüdü mü seni var ya, sucuk yaparım. Hadi. Karnın tok tabi. Yiyemezsin. Şşt. Gel gel. Buzağı bakımı, suyu ayrı ayrı önünde, yemi ayrı ayrı önünde, otu önünde olacak, altı temiz olacak, ıslak olmayacak. Yoksa hasta olur. Öyle yani. Ama geldi mi ki? 8 kiloda önceden var. O şey Kemal mi? Kalan. Şşt. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İlerledikçe, ileriki zamanlarda gene değişiklik olduğu sürece günlük işler videomuza devam edeceğiz. Videoları beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.